DB ano eh. PR wala rin oh. Hello. Wala pala PT na ano, ni Kaya Mago, nga, kailangan oo. ko na isa. Oh, ako na, ako Ako na, na ako lang, na. hiwalay ako. Ah, sige ikaw na Drin, ikaw na. Sige. Pero may FSTS na. Yan yung Glock Oo, Senior Drin Pre, at saka yung sec pre Secre. ano, secre. paano ako pre? Sali mo Sige. si ano, Drin, si Mels yata yung nasa ano, XXBI para hitter. Nasa si ano, si Boss Bibs. Ito. Sali kayo, ano kayo pre? Glock Pre, yung Senior mga at PT ni Mago dito sa akin. kay Drin daw, kay Drin pre. Ito. Kaya pag ano lang, pagkapasok na lang. Pagpasok para wait lang. Pagkapasok, wait lang. Papapatay ko kayo dito sa may white. G, sa may white tayo mga pre. Dito sa may white sa gilid. FS dito, si ano, si Mac. Mac, saka Mac. Walang gold to. Pang city. Mac. Huxley. Okay, wala pang PT. Glocksy niya na kanina si Pengi, 100M. Randel. Ilan kay 100M. FS dyan, Long? Dalawa. 100M. Nasa amin yung 770 tsaka yung Pika. Na kanina yung Elaine, PT. Magre-record na ako part. Lag ako. Ang bilis maglag. Ah, dyan sa Ayos. inyo. Ayos pa kanina. Ilan FS mo dyan, pre? Ano? Dalawa pa lang. Si Dar yung ano, yung sa FS ba? Oo. Oo. Wala yata dito FS si ano. Wait lang. Yung Glock niya nga Drin. Wala siya eh. Nandyan? Papasok yun. Di pwede naman pumasok. Yung Glock Siya, niya pre, ano karag ka? Kay ako Drin ka. dalaw. Wala ako FS eh. Ano mo na, adjust mo na. Yung isang FS dito sa akin. Offline. Ba't Wala. nag-offline? Eh, online kanina eh. Online bago magsimula. Siya, hindi tama ako galaw. Wala FS dito. Lipat na isa pre. Si Dar. Dalawa FS. Dar, doon ka na Dar. Nag-recon ako. Nag-recon. Yellow. Nasa yellow daw, Dar. Ito yan, IDIL, si Dar. Ah. Oo. Sige. Okay na. Kahit si Dar na lang dito sa amin. Okay na. Yellow. Yellow. Tara dyan. Yellow dyan. Okay, penan tayo. Solar. Saka yung mga to. Mid rin, mid. Balik, mid. Lampi daw Drin. Okay, pasok kayo mid. Diretso na, LMP. Huwag na kayo mag-mid. Para hindi dyan malipat clashing. Nandito sa lampi na. LMP. Pinapatay na ako. Atra pala yung P mismo. Epen. Ito na talaga. End of an era na. Ito, marami pa pala oh. Okay, tulak. Palabak. Okay, palabak side. Pink, Uy, may yung buhay mga pa. nakat-pink. Okay, lubak side. Ready. Likod yata. Ay, gago. Nakatak pa yung gagong yun. Paset Okay, nga. set lang. Likod. Lubak din. Okay, lubak. Pre, kaliwat ka na tayo ah. Likod Power daw. lubak. Okay, lubak daw. Lubak po. Tsaka Epen. Lubak tsaka Epen. Epen pa. Okay, Epen pa. Base. Beng, nasa nagamit talaga, Beng. No? Nasa nagamit. Ready. Set lang. Ready. Ayos ang gastos ni Maul. Okay na di. Maganda. Pink. Binili lahat yung kaya na? Kay Mike's. Oo. Ang galing ni Mike's eh. Alam na ni Mike's eh. Ito. Palubak. Lubak pa. Maganda Diretso ka? nyo. Nakauto pa Wala rin na. na yun. Ata ko na oh. Okay, tulak. Okay, push. Tulak pre. May naka-ready pa ako eh. 8 Likod. bleeding sa locker. O, likod, MP. Patay ka na Maul. Likod yung MP. Kalibutas. Naunahan pa yan, ha? Kaya ako nag-ready ng BD makigawa. Dahil may 8B, yung 6v6 na sarili set. At MP. Ang inang yan. Oo nga, niready ko nga yan. Likod rin, lubak. Lubak daw. Si Jan. Eh. Lubak. Lubak pa rin na PR. Tangin ng lawyer to, ayaw pa mag-quit. O, tara, Epen. Ano naman ang kalaban eh. Rin, butas. Lubak din. Epen muna. Okay, Epen. Tidi ba? Tidi. Lubak din. Nakat na, dami. Sige, buhay pa dito si JC. JC, nato ko pre. Tirahin mo.
Ito na, Sabi mo napatay ni Huxley. talaga. Ito na napatay ni Huxley. Ito ba, JC? Inubos na gana rin. Easy 50K yun ah. Kaya nga eh. Alin? 50K. Yung belt, saka yung ano. Binili? Maka? Oo, 50K? binili nga. Nandun na sa mall oh. Nasa mall nga lahat. Grabe. Check mo Kung yung si Sir Jet yan, Archer. kung si Sir Jet yan, pinigilan ko pa yan eh. Oh, baka may bibili ng setter dyan. Bugatti, Kinat ko nga, sabi niya konti lang daw gastos, ayos lang. Gagawin Buwan, tala mo ako, nasa kanya na yung ano. Ready. O, tara, pink. Nandun na. Tubo Akala pa ko si Mike. after, akala ko O, after tara dito, event patiyan, yun eh. patiyan. Tubo, Patayin nagamit daw. na niya ang hayop na yun eh. Down na naman eh. Likod. Balik din na, pinanggalingan, low MP. Pinagalingan palangin niya. Pinagalingan Kahit niya, pre. 10K, tubo ka. Push na. Mid. Push na. Low MP. Teka lang. Meron Likod, 150. FN din daw, FN din. Tsaka, ano, TN. FN tsaka TN. Gaya, palag. Kaya niyo pa. Palag pa. Gago, ito, nakompress, oh. Bis. Kinat May ko yan. baka tayo na nasa guild, makaya na. Yan. Wait lang, check ko lang. Kay Jervin. Dodge, makaya na. Dad. Ay, mabang pangalan na lang. Oh, yung mabang pangalan. Ay, mabang pangalan na lang kay Jervin. Para maka-30 kills din to si Jervin. Yes, at lang. Wala, hindi na out ni Eric ko eh. Yes, at lang. Wala eh, awatin ko pa nakapag-deal na sila. Yellow. May sasama pa loob sa akin kung makikialam May yellow ako. pa mid. O, patarami. Oo nga. Yellow patarami. Tama lang yun. Pero ikaw midman. Yeah. Diba? Paldo. Yan, no? Yan. Magkano ba yung 5K? 10%. Sarap. Yeah, tulak. Eh bakit ko nga naman bibigilan? Pera ko na to. Tulak. Malupit ka rin talaga, Ergo. Ay, bali, wala naman akong ano dyan eh. Ah, wala Napalala. ka. Pero ko ng 5K lang. Wala ko na pala dyan. At TN. Ay, taginig Wala ko yan. na pala dyan. Oh, likod. Ayan na. TN. Yan pa. Okay na. Likod. Harap ka, ano. Epen. Sige, patayin mo, Mels. Yung walang buffs. Wala tayong magagawa. Napamahal man tayo sa server natin. Naubos yung player. Balik kay Lempi. Reso. Patay mo, Bird. Oh, ito. Kailan ba tayo nag-up dito? Tagal na din natin. Pa 1 year na rin. Dito. Gago, kagil pala niya binentahan niya. Oo. Hindi, sa atin nga dapat pupunta yan. Full Dapat lang. sa atin yan eh. Tara sa lubak. Pink, yung mga nasa base pink. Sabihin mo, recruiting ako sa Run Mobile. Oh, yun daw yun. Epen. Recruiting daw siya. Feeling ko di maglalaro yan, ganyan gasto. Patay! Ready lang, joke lang. Eto na, narinig ko na. Magaling. Ale. Narinig ko na. Likod, luwak. Lempi. May ano ka, 6 na BD. Ayun, kakabili lang ng 15 BD. Lempi. May video ako dito, mami. Kakabili lang ng 15 BD ng mall. Sa huli na papasok ang mga bida. Sa huli. Tanong mo kay Boss Mall, baka pinagpe-prepare niya hanggang June. May stock ako ng BD. Hanggang June. Set lang. Ready. Anong pinagamit mo, Drin? Mahaba Kay pa Jervin. Okay. 7:30 daw. Ready. Ah, saan natin? Tara, pink Tara nga, bugbugin na. Pink lubak. Ito si Nayunche, Nagpatian ng mga pogi. Lubak Harap marami ka! din. TJ. Lubak! Ay, Utang ko na, gunner tuloy ako. Diretso lang Tawa daw. ano ko. Diretso lang daw lubak, diretso lang. Yeah, diretso lang daw po ng lubak, diretso lang. Yeah, diretso bird. Hatakin mo, pre. Yun. Wala kasama. Beng, wala nang kalaban, Beng. Di pa rin nasilip, Beng. Peace. Tangina mo. Anong luko? Binash. May pinasa na sa group chat, mga. Sina? Ay, Tagina. Ready. Ay! Aray ka! Giyatay! Ready. Ready. Tapos si Obet. Yeah, ready. Tara, pink. Dito na, Lempi. Wala niyo si Maul. Si Maul. Ano, luko ah. Wala niya Pepe. Epen, makapal. Epen. Ito, nakatok na. Epen. Paldo si Maul. Okay, Epen. Epen po. Kung natakatak ni Igris. Yung agimat, pre. Agimat daw si Agimat. Okay na. Pares nga, dami naman. Epen. Epen daw po ulit, Epen. Gago. Epen, Ferd.
Epen po, epen. Kaya pa? Ay, nice. Yung Balikan niyo TNT. kayo. ubos yan, ubos yan. Nice. Low MP side. Nice one. Paset? Last lang. Ready. Harap kayo ng low MP, ah. Hydro din na, hydro lane. Hydro. Likod na. Epen. Ready. Yan. Salubong niyo. Akin na to si Adam. Hindi ko makakuha na tanga. Wala na, Adam. Adam from Eve. Ge, tulak. Ge, push low. Akin to, 30. Ge, push low. Ge, tulak low. Ge, hanggang dyan. Ge, tulak hanggang dyan. Ge, dyan. Push hanggang dyan. O, tara, galing mid. Galing mid. Already, epen. Epen. Ay, putang ina mo naman. Epen. Go. Tok, iba talaga ang gusto ni Kuya Emil. Gusto talaga may patunayan si Kuya Emil. Okay, epen. Hindi na naglaro Stig. Ready. Nauna pa yung mga hindi nagcha-champion eh. Ay, baka magalit ako pare. Kung paano pala. Ready. Ready. Patay. Sorry, pare Rob. Ready. Set lang. Ready. Baka bentahan ka pa ng gold ha? Ready, wait lang. O, tara, white. Low high, white low high. Gayaan nyo na si Maul. Okay, white low high. Yan siya. Tulak, low high, epen. PM mo na ni Eric mo, recruiting, next server. Galing mid. Tulak na kay Maul. Likod. Dyan yung natakot dyan. Galing dyan na po. Balik kayo, pre. Likod, dali. Ubus yan, boy. Likod, galing dyan. Ay, gago. Stuck up Patay tayo dyan. ka. Melvs. Ako na natin boost ako. Wait lang. Pinag-trip pa tayo nito sa mid, oh. Galing dyan ha, PR. Wait lang. Ubusin lang namin tong rampage. Dyan pa, Ayan TB. yung Yellow kayo. Panalo kami dito. Yellow. Pwede. Yellow. O, tara, low high. Yellow, low high. Tara. Tulak tayo, low high. Ito, TD, low high mismo. Yellow. Tulak, yellow. Ayaw mo, Jay. Tulak, low high mismo. O, ready, low high lang. Okay, harap kayo epen. Ako na titingin sa dyan. Paset. Ready. Lohay lang tayo, di naman tayo gumalaw. Dito na lang tayo, dep natin ta. Yung TDD. Tutukan nyo lang. Nasa mid. Tara, mid na. Mid na, again, naka-ready. Hanggang tanawan ng katayan. Okay, tulak. Gaya, blue lane DB muna, Diretso lang takbo. Okay. Yung chain mo ha. Likod niya. Team disaster, likod niya. Okay, likod niya, team disaster. Grabe naman si Sir Jet. Okay, likod po. Ganyan ba pagtrentahin na? Iba Top talaga 1. Marami na siyang experience. Sus mo na yan, Sir Jet. Last mo na yan eh. Gumaling si Sir Jet eh. Kakaano ni Mugi, kakahimas. Ready. In-enjoy. Ang last dance. Agad naman yung nagselo si Kupas eh. Ay, nag sa akin. Ready. Uy, takina, si Kupas. Si Kupas eh. Kawas recruiting kami ha. Umalis ka na kay Rob. White. Tara pa mid. Full pa ka na sa amin, pre. White pa mid. Gay, kalat, pre, kalat. Hindi ko kani kung ano yung yan. Ko kani kung Galing Hydro. Galing hydro. Gay, galing. Tao lagi sa rin. Tao ni Rob Barno nga, sir. Gay, pamid. Tama mamatay na oh. Gay, pamid. Blue yung DB. Gay, pamid. Blue lane DB. Gay, blue lane DB. Hydro ha. Tara, bis na. Okay, ready. Set lang. Wait lang. Ready. Set lang. Pati esa ka, pre. Pre, Secret, pre. Pati S. Ready. Tara, yellow. Tara, mid, yellow. Sabay, Yellow. Galing dyan, Yan yun dyan midpoint. Hindi naman susunod dyan. Kaya tulak, blue lane EB. Traminok.
Sige, tanawin ako, tanawin ako. Bagong dami-dami, urong kayo onte, patanggal yung ball sa TD. Dito ka ano? Tara, go na, TD, katabi niya. Sige, TD po, TD. Sige, tanawin lang. Ito, ang dami, nice, compress. Ito, test namin, no, pre. Aray ko, sakit. Grabe, si Maul ngayon namumutrip, oh. Sulit. Tapos Wala, tapos nag-quit na si binili Mike. Oo ah. sakto ka. Ayos ay galing ni Mike. Binili niya, no? Correct Tapos pala. hindi siya gumagamit. Out eh, no? Yeah, ready. Ready lang. Wait lang. NN. White, copy, white. Pa dyan. Okay, white pa dyan. Yun na, habol. White pa dyan. Katabi niya, pa. Okay, katabi niya. Gago, nawil ako. Ay, gago. Ready, PR likod. NN. Wala, konti yan rin. Diretso lahi. Andiyan na sila Kosa. Likod na. Sila likod. Kosa. MH. Okay, likod niya. Sila Kosa. Bitnag-quit ka ng Hashira. Parang may kalaban sa Hashira. Okay, pa NN. Akala ko yun yung post ata. Galing Tanawan. Kiwin. Galing C4. Taas. C4. May bago portal 1D. Akitin nyo nga sila, Maul. Kata nyo na. Akitin nyo, pre. Kami awat sa mid. Akitin nyo, pre. Ready, likod na. Baka magaling mid. Ito na, balik na. Bas. Bas daw. Okay, bas. Solar na lang tayo. Yes, pre. ano na lang. Solar. Okay, solar po. Dito na lang tayo sa bas, pre. Hintayin lang natin sila. MH nga. Okay, patias nga ako, pre. Ulit, secret, pre. Ready. Atra, Jen. Tanawan na. Galing mid. Ito na naman si Adam. Bix. Okay, Nasa palag bag ka, saan ba yung bag ko? Nandun yung bag ko. Sana all naka-Chanel. Okay, Ayun kaya o, sa likod. patrami. Magulo yung ano ko eh. Okay, tanamin. Akin na. Naka-LV. Akin na, makita pa ng dildo eh. Tara, likod. Galing si Parod. Si Kuya Will, nag-TTW pa si Kuya Will, oh. Okay, galing si Parod. Si Parod mismo. Taas mo. Kata nyo. Akit, pre. Sila Dame Beach. Akit kayo, pre. Hashi time. Ready lang po. Ay, gagawin mo sila yan sa ano. Tara, NN. Mag-white kayo, pre. Nasa base. White. Oh, galing dyan. Galing dyan, buhay, pre. Palag, galing dyan. Okay, galing dyan. Nadali yata ni Sergeant yung nahata ko. Base. Awat ako, Jo. Ready lang. Setla. Recruit mo Erico, tapos pagsaseterin lang natin. Ready. Tara, white. Katabi nyo lang, white pa dyan. Pampilot account. Dyan muna pa dyan. Yeah, pa dyan muna. Gayaan nyo TD. Tara, balik tayo pa bas. Okay, balik tayo pa bas, pre. Tulak bas. Uy, putang ina ka-RR. Yeah, bas mismo, solar. Hatakot na to, Perd. Ano, nadalo na ni Oba to? Solar, Perd. Likuran tayo. Palag. Patayin mga Sergeant, yan, die. Pati yung, talentado. Sergeant, diyan ka lang sa likod, Sergeant. Kuhanin mo lang yan. Tingnan yung ano? Mega? Palag pa, NN. Ito si Maulo. Mag-drop ka nga Mega na Sir Jet. Ninong, si Maul. Kung dito napunta, hindi niya mabibili yan. Ready. Galing si Parod. MH. Ito yung mega, oh. Galing si Parod. Galing si Parod. Ready. MH. Dito na lang tayo. Galing solar. Sila na kusod dumadating, oh. Solar. Huwag na tayo lumayo. Solar. Wait lang, Akla. Nandiyan na. Resol na ulit. Sa galing maka. NN daw. NN. Sila agimat. NN, sila agimat ang pangalan ng puta. Galing. Galing. Yung Bugatti, bigyan mo ng change name lang, Kupas. Okay na yan. Ready. Nandun pa rin sila.
Okay, ready lang, ready. Boss, wag mo ako tawagin ko pas Daniel ang totoo kong pangalan. RPM sa akin, oh. Yes, set lang. Taga na, layo mo, pre, ah. Daniel sa Daniel, ba? oh. Tara, white. Layo, ah. Solar, white solar. Lang Dito, yan. Rico. Okay, white solar, Sige. Nasa ka ba? Wait lang. Ayun, oh. Okay, solar mismo. Isang atak lang sila. Solar. Alin, ang ano. Midpoint. Alagad niya. Wala. Okay, solar lang. Solar lang, ready. Low SG. Low SG din, low SG. Low SG. Gago. Low SG. Nadali ako ng gunner in. Low SG. Okay, low SG lang. Okay, dito na tayo Okay, mag-get. wala pa yun. Okay, wala pa yun. Okay, Set nga, set. set lang. At galing low SG ulit, low SG. Bus din bypass. Okay, kita ko. Galing low SG mismo, base. Low SG base. Palagyan mo yan, putang. Kaya na, sinaloki. Yung crazy nga, Lod. Kaya na. Ayun na din Saan galing? Galing ba? Parang namin to eh. Kahit isa lang, kahit kami lang. Galing DB2. Nasa solar na. Ay, sige. Okay, galing DB2 daw muna. Okay, galing DB2. O, tala kay Kebs. Galing low SG daw, low SG. Harap ulit kayo low SG. Gago, natak na kami, pre. Solar din, marami. Patula kami, solar. Tula kay solar. Yeah, solar po. Yeah, push solar. Base. Kung inaabot ako. Sat lang. Ready lang. Set lang. Ready. Set lang. Pagulo DB din. Gajer. Okay. Low SG. Okay na. Tara, pink. Tara na, low SG. May low SG. Tula kayo. Low SG. Galing mid rin na, may konti. Galing mid. Okay, hanggang DB lane. Okay, diretso. Labas kayo mid. Gago, Likod niyo pa. Ayun na. Okay, try niyo palag pa. Wait lang, kaya yata namin to eh. Wala na, ubos na. Base. Ready. Ready. Wait lang pa. Tara, white. Low SG, white. Yan, tulak tayo, pre. Tulak. Clashing dito, mga pogi. Okay, tulak. Palo SG nga. Ay, akyatin nyo nga itong base. PSG base, para ano. Balik na. Wala na, pre. Balik na. Okay, DB2. Okay, Second DB. DB2 po. Uy. Second DB. Second DB. Oh, galing mid. Balik kayo mid. Okay, galing mid. Galing mid naman po. Base. Marami pa sa may pasagin. Sige. Base lang. Ready. Galing DB din. Galing DB. Base lang. Sabi ko na eh, basta may isang mawala, Maka eh. Yung event na yun. Alam ko na eh. Basta sabi ko may isang guild na mawala. Yung ngayong event na to. Gawa may mag-up eh. Ready. Tara, pink. Tara, Pero DB2. kasi. DB2. Sherm kasi, sinisiraan lagi ang ano. Likod. Likod niya, TD. Si Rob ba nagagawa ng issue? Yung anong yan, yung mga dinodo pang mga ano. Dinodo pang mga triplet. Okay, balik kayo, pre. TN. TN. Grabe pa sabog si Neil ngayon mag-support Hey! Parang ganado Ganado eh. Para magpapam na sa kabila agad eh. Kahit beta. Sip sa akin si Neil. Gusto marami agad perks, Neil. Dito. Wala pang item mo, naka-soul na. Try nga Galing baba. Galing baba. Likod pa. Ang TN. beauty. Okay.
TN pa daw po. Si Penta, Hanggang putang sana. ina. Buhay pa ba na to? Sino Rampage Penta? pa, TN. Nagsha-shout TN ng sarap. Ako na-join ako lahat, pre. Ito, Rampage. Paano oh. yung Yan, next laro? Wala yan, nang yan. gantong Dito event. pa. Yung kailangan ko pumatay. Sige, pumapos. Gago, mas Papard. Grabe naman talaga. Okay, Tangina, kaya si nyo Kaya, para Kupas, ito. Umursi ko pa sa likod. Okay, tumakbo ka lang. Sige, palag. Patay si Kupas. Nadali ni yung Chay. Sat lang. Sige, ayan o. Tawil ko na. Ready. Ikot natin. Madami yan, Sir Jet. Ito, nag-PM sa si Totoo. Kupas, oh. Pre, add mo ako sa Friendster. Accept kita doon. Ang inahanda na. Pwede na po. Tara, pig. Imo pa ang proper yan, Imo. Pig TN. Yung may tugtog. Because tonight will be the night. Okay, pig TN. At yan. Galing tower. Power pa. Galing tower, pre. Galing tower po. Okay, push Sige, tower. nabil ko yan, Sir Jet. Si pwede pa reset. Tower side. Okay, tower lang mismo po. Bago to. Okay. Abol natin yung mga yan. Yeah, ready. Patayin niyo si ano. Ready. Likod na. Si Drin, Wala na. taxi. Likod, taxi. Ay, dito sa tower na. Taxi daw tsaka TN. Tower na daw. Tower side. Okay, tower side po. Okay na muna, pasama ko dito. Binaban natin pala sino bombastic dito. Ay, nice one, sir. Okay, palag lang niya. Tarko. Okay, wait lang. Magpapaka-superstar tayo dito. Hindi ko nakita si Mogi, sorry, Ben. Magpo-post na yan. Pipicture na, pipicture. Picture tayo. Picture tayo. Picture after TW. Yeah, ready. Nice, Mau. Ready. Set lang pa. Wait lang daw. Papagupit lang daw si Neil. Bagong gupit nga. Bagong gupit yan. Putang ina. Ano Yeah. ang tawag sa gupit na yan, Neil? Mallet? Bullet. Tara, pig. Burat paid pala. Ganun din. Burat paid din. Ay, likod niya. Likod. Putang ina mo to ah. Dinala tayo sa likod. Meron pang galing taxi. Nice attack, pre. Okay, balikan niya kami sa likod, Ferd. Gago, nilikodan tayo. Okay, likod po. Wala kay tower yung mga makabalik sa inyo. Base lang. Ready. Ay! Ubus pala natin, pre. Mag-pink. Dito lang, TN lang. Pink TN. Panalo pala kami, pre. Pink TN. Okay, TN lang. Tara, tulak tayo, Epen. Mabulin natin Set. 1D. Pa-Epen. Epen, 1D, Epen. Okay, Likod push na. Epen. Likod nyo na Drin, Okay na to. Galing TN pa daw, galing TN. Kapalan niyo, pre. Galing likod. Eh. Okay, galing TN po, galing Resto. TN. Second DB. Second DB. Oy. Lubak daw muna. Lubak. Second DB, marami. Okay, Set nga, lubak. Lem. Set nga. DB, lubak tsaka second DB. Okay, pagsabayan nyo na, Perd. Base. Ready. Set lang. Naglalaro pala si Glenn. Ano gamit si Glenn? Ewan ko kung ang gamit niyan. Naglalaro pala si Glenn. Nag-chat video sana. Kaya yata napilot tayo isang heater. Ready. Lubak, pre. Tara, pink, pre. Pink. Tara na, TN. TN daw. Tula kayo pa taxi side. Okay, taxi side. Second DB Drin, Low Second key. DB daw. Second DB. Loeshi. Okay, Loeshi. Lang yan si ano. Loeshi. Dito lang, sa fence lang. Dito sa Limpi. Nagpalubak sila. Lempi. Lubak daw. Kano na tayo dito, pre. Dahil tayo butas. Okay, push. Pataksi grass, ha. Okay, baba kayo, pre. Tangina mo, nawakan ako. Meron dyan, sana. Wag na, Lempi tayo. Lalayo pa. Ito, TN. Gago, TN. TN, pre. Nata ko, no. Wala pa set. Sa likod niya. Butas. Chika po. Tira. Likod niya. Sige. Base. Yan ang will ko. Yun na.
Sige na ko yan. Tangina mo, Putang EJ. ina na mga yan. Likod natin, putang ina. Gusto natin to. Sat lang, Uy, sat lang. meron Ano yung sino? 1-1-1 na yan? Uy, boy, Wala daw mag-out. mag-out, mga boss. Wala daw mag-out after TW. Sige. I-picture lang daw. Set lang, set lang. Patay. Ba't na TW na to? I-picture na. Sige, set lang, set lang. Ang Ready, dami ko ready. pang stock. Sarap. Ready lang, ready lang. Hindi, picture lang. O, tara, white, white, white. At command din Eh, ang... Ay, bit white! Tara, pasok kayo mid. Pasok kayo mid. Hindi pala dito. Rampage, rampage. Tara, push, push. Palubak, palubak. Ito lang kayo, palubak, palubak, palubak. Low MP, low MP. Epen, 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 epen. Epen po, epen, epen. Tulak kayo, epen, tulak kayo, epen. Okay, epen po, epen, epen. Epen mismo, pre. PR, PR, PR. Kendrin, po. ah. Pushing sa atin. Epen. Saan galing? TN. TN daw. Likod, likod, likod. Okay, TN daw po. Alo! Pinagpapatay na pala kayo dito. TN. Boss, may TN, meat DB2, man DB2, pa DB2, dyan. DB2. Ghastly ako. DB2. Gaya pa, rescue. Low Ay, MP sorry. ulit. Low MP. Okay. Low MP. Grabe, pwede mag-farm si ano dito. Pwede mag-farm si Long nito habang nagre-rebound, no? Farm sa SR habang nagre-rebound, cellphone. AFK level. Di ma-imagine na, nag-run ka sa cellphone. Pwede yun, parang Doon ka man emulate. PK, Fred. Hindi mo nga lang makokontrol ng ayos, pero yung mga takbo-takbo lang, pwede yun. Pure TS, TW, pwede. Aba kay Mike yun, takbo-takbo lang. Si Mark, puro scout. Hindi nakakatulong. Ready. Tara, pink. Dito lang, TN. Ito, katabi niya. Katabi niyo, gagawin dami. Boom. Okay, ubusin nyo. Saan yun? Okay, na nyo. Okay, paubos. Ready, galing low MP. Aksi pa rin. Wala na. MP. Lubak daw po. Lubak. Tara, lubak tayo, pre. Lubak. Sinases. Lubak daw po. Naka-promo yata si Ses ngayon, ah. Kawawa rin si Florete, ah. Okay, low MP. Oo nga, marami din gastos yun, di ba? Kakabili niya lang ng trade last week, eh. Pamid. 11K. Lubak din na Dalawa. TD, lubak TD. Lubak daw. Likod na. Lubak daw po, likod. Galing low MP. Balik kayo, pre. Balik. Galing low MP po. Labas tayo, low MP. Okay, persa niya. Low MP, labas. Likod mid mismo. Mid mismo. Tsaka Epen. Sabay niyo Epen din, sila Ses. Okay, sabay niyo po. Gagawin dami niyo pang buhay. Bis. No, nasa ranking si Beng. Ready. Tangina mo, Long. Tatawa ka pa eh. Ready. Ito. Set lang. Ready. Wait lang. Hindi man lang nakaisang buwas si Robes sa server. Ready. Atara, Bungay pa. pink. Atara pa, dito, TN. Okay, TN. Pakapatay ako nito, pre. Atara pa, palubak side. Galing mid niya, Rampage. Okay, pre. Pawat likod lang, na ka, pre. gago. Pawat daw likod, pre. Uy. Pawat daw likod. Galing mid daw po, galing mid. Si Apnan. Ba't Apnan? Si Adnan. Adnan. Taga Dulangan. Adik. Okay, low MP. Epen. Ano kasi, Epen Long? Ibig siya Yun po. Ulo. Okay, Epen. Epen po. Ano kasi, Long? Ibig siya po. Okay, Epen, pre. Epen. Epen din Epen. Epen daw mismo. Ito sila, kulog, puto, kulog. Grabe mga idea ng mga kulog. Galing low MP Low MP, likod dalit. Likod. Pag mga ganito, TW yan, pwedeng cellphone. Low MP. Kaya yan. Pero pag ano yun, sa farm lang yata Paset yun. nga. Emulator? Ano bang? Likod ulit. Epen. Epen. Sabi ang Dauntless daw, gagawin din daw mobile.
Ay, nagpa-upload na si Rob. Set lang. Buhay Alam ko pa na yun, din. eh. Alam ko na si Rob kaya pumasok dito kinukuha niya yung loob natin. Para sure na sunod class na, pre Rob. Kung sunod hintayin lang niya magkatamaran ng ano, ang kay Acid. Alam ko na yan si Rob. Putang ina. Alam ko na yan. Planado pala, planado. Set lang. Pag nagkatamaran na, PPM na yun sa akin. Tatawag na yan. Mga alas 10 ng gabi. Tara, yellow. Yellow, tara, lempi. Yung oras ah. Yellow, lempi. Ay! May nasa kayo? hydro pa din, may hydro. Ay, sige, napatay niyo lang. Oh, lempi. Wala pa. Scorpio. Lempi. Pareso kami, pre. Pareso. Nice one. Tara, lempi. Andiyan na, Lempi. Lempi mismo. Ito na. Pamid, ayusin nagpamid. mo. Pamid. Likod Bing. niya, Wanti ah. Ay, Left likod and na muna, pre. Likod na pa. Pakapatay lang kay Kuya Will. Likod na. May rampage pa yan kasunod. Okay. Araw-araw. Araw-araw. Sige. Geto lang kami. Naalala ko sila kayo pag nagmamay das trabaho. May hawak na sting, araw-araw sipag lang. Tara, lempi. Lempi. Okay, lempi. Base. Dami niyan. Okay, ready. Set lang. Araw-araw sipag lang. Okay, ready. Set lang. Mamaya may sasabihin ako sa'yo, Maki. Yeah, nadali ka na naman. Ay. Okay, ready. Tara, yellow. Ito, katabi nyo na lang, Perd. Puruhin nyo na Galing lang. dyan na rampage. Okay. Harap daw kayo nandyan habang tumitira. Ito yung Tumitira rampage daw. sa may badge. Okay, palag. Oh, tulak. Patay mo. Oh, Jen. Jen. Pwede FN. Epen daw. Yung homies, papitan ko ha. Epen daw po, Epen. Okay, push Epen. Gendrin. Agenda ulit, Jen. Tang ina, ang galing ni no, grabe ka naman lang kung kailan pa down na sa kakapaganyan. Geto lang. Kung ganyan, tangin na mo. Dati hindi napapakinabangan, ngayon lang. Ay. Kinokontra mo lang, di ka nga naniniwala, di ba? Lempi. Ito na, pre. Sumalubong na Lempi, pre. TD alik. Ano naman, ang layo naman ng skill ng Savage. Ay, likod natin. Epen ulit, Perd. Alas mo ako. Likod natin. Base pa. Ready po. Ready. Ready lang. Red Rain, magpipay mo kasi mamaya. Pre. Yeah. Set lang. Ay, pasalo ka homies. Ito. Papita ko, ano? Pika, Ben. Nasa blue. XXXL. TS ba yan? Oo. Sige. Yellow. Low MP. Low MP. Yan na sila dyan. Low MP tayo. Tara dito sa hotspot. Palinis ako. Ready. May magagaling Epen. Epen naman. Hash time. Epen po, hash time. Yung dam. Epen. Dami Epen, pre. FN daw, balik. Wait kami dito ni Daro. Epen. Grabe talaga. Bumalik sa pagkabata si Daro. Galing worker. Okay, lempi. Okay, lempi. Yan ka lang. Si Dar. Nanumbalik si Dar, nung mga panahon bading pa si Dar. Parang nag-out yung mall pre, no? Nag-out na, pre. Ay, wala, grabe, nadismaya siya, no? Umay pre. Grabe, Nautakan ako nun, ah. pre. Hindi. Ang chika niya sa akin, small money lang naman. Yun nga sabi sa akin. Palit lang daw ang gastos. Oo lang yun. Ano yun? Sobrang ano kasi. Takbo. Pink. Loko Takbo, naman nila. Kagil pa ang pinagbentahan nila. Okay, takbo. Epen. Dapat hindi kagil. Andiyan TD FN. Dito daw, galing Manokan. Ari ko, Alam nakataka mo, nag-miss pa ako doon? Kanan nyo. Patay tayo. Nakababa sila. Base. Nag-out na kasi mall, no? Set. Mga spender, wag na kayo magbibili. Mga boss. Payong kapatid. Sige, boss. Set lang. Noted yan, noted.
Di na ako bibili. Spender. Sino ba mga spender dito? Si Long, yan. Yung mga malalaki gastos dito eh. Kung sino maiingay yan. Si Maki. Kahit 5 piso eh. Walang donate. Kahit 5 piso. Hindi na ako magdo-donate. Sure ka ba? Wala. Sure ka. Alo, alo. Yellow, Sure yellow, ka. yellow. Dale. Yellow, lempi. Nagalit Wala na. ka play. Yellow, lempi. Nag-donate yan ng 50. Tulak lempi. Likod ah. Likod daw. Tanga ng rampage yun. Lilikod pa down na. Putang ina. Likod niya. Likod niya rampage. Go, tangina niyo, ubos kayo. Okay, likod Halos niyo, pagmumurahin Puta, nga. Talaga ko pass, iba talaga. Lalo't pagkatabi ko, tangina mapakita ko talaga siya. Grabe talaga, pre Rob. Teka lang, Sergeant. Ayoko pa tirahin. Gusto ma-regular, no? Dren. Set lang. Tangina, pre, kumuha ka na ng farm ng SS at pag-ibig. Sure na yan. Set lang. Kebs, meron bang midman dyan? Ready. Eh. Yan, set lang. Sana all na PM ni Kebs. Wala. Pink Epen. Pink Epen. Oh, push, pre. Push Epen. Si Beng di niya nareso. Sorry, Beng. Hindi ko Tulak. nakita. Tulak pre. Lohay. Nakahid na yung mga Perd. Lohay pre. Lohay po. Ay ko! Nakata kami sa kaliwa. Tulak na kayo pre. Hindi. Di lang talaga kita nareso, Beng. Hello. Kasi wala Tulak kang na, pre. katabing Tulak na, FS. pre. Yeah, push. Tulak po, Epen po. Oh, ready lang. Boy pa. Oh, Galing Jen. Diyan. Wala na. Namatay pa ako. Naman. Wala, may reso. Jen. Wala na to, Perd. Ito na si Kebs. Sumayo na si Kebs. Tanga na talaga si Kebs. Bumalik na rin. Okay, pa dyan. Si mama ko. Tagal na rin ni mama ko, no? Si ano yan? Si Benny ko yan, Drain. Okay to. Yun nga pala. Oo nga pala. Kaya pa inaalala ko. Ito pa dyan. Katangahan eh. Benny ko. Set lang. Oh, katangahan na naman daw. Ha! Ay, Jen. Jen daw. Uy, ang sayang, Sergeant. Jen daw po, Jen. Okay, Nahatak pa ako ni Kopal eh. Okay, Jen po. Reson po. Patay niyo. Ready lang. Harap ko Epen, pre. Epen lang. Tulak tayo, Epen. Epen daw. Si Adam. Okay, Epen. Tama na nakakapano eh. Okay, Epen. Okay, galing mid. Galing Jen. Galing mid ko, tsaka dyan. Galing mid, tsaka dyan. Kaya lalo tinatamad ang mga to. Okay, galing mid, tsaka dyan. May Jen pa, Rampage. Okay, galing mid. Mugi. Thanks. Okay. Galing dyan. Ay. Ito na lang si Yunchay na lang. Ay. Ito pala. Tangina mo, hindi mo kagalaw. Oh, tangina na pinatay ako eh. Bis. Ready. Mga boss, wala daw mag-out. Pipicture lang daw mabilis. Kung gusto nyo makasama sa huling alaala, joke lang. Agay! Wala kayo, mag-out kayo. Di wala kayo. MH. Set lang. Hindi ko makakauna. Oh, tangina nyo. Lahat kayo. Mga bobo. Tara, yellow. Yellow lempi. MH. Yellow lempi. Je, takbo Je. Tangina mo. Yeah, yellow Oh, hindi lempi. natuyo ako. Yellow Lempi. lempi. Yung langit. Lempi daw po. Yung langit. Saan, mami? Okay. Okay na. Patay na Gawin kami. niyo pa. Lempi. Si Yunchay, boy pa. Pagiganti mo kami dyan. O, tara, Epen. Ready. Anong dawa? Dito lang, Set. hotspot lang. Harap na ako lang. Ready lang. Oh, harap kayo lempi. Balik tayo lempi. Harap, madam. Ano? CD ako, wait lang. Yeah. Kaya to Yan. mga to. Pasok ka tayo mid-bird. Utang ina. Niram tapos BDE eh. Asa Loko sila? ah. Yun ah. Insert. Nagka-flash Ikaw sila. ha. At nandito, nasa bus. Okay, tulak kay bus. Okay, push kayo bus. Ito yung magandang clutching dito. Malapit-lapit ang ano. Okay, tulak kay bus. Gago, inubos tayo ni ano. TD Poodle. Okay, tulak kay bus. Mid. Galing mid, likod. Likod daw po. Likod daw. Lag si Beng. Ayun, gusto mo yung subject. Pinalaga ko? Wala na palang oras. Oo nga.
Oh, ready, ready. Base lang, base lang. Last flash tayo, pre. Last dance. Oy, mamimiss. Last dance. After 10 months. Makakalabas pala ako ng Last dance, maaga last dance. tonight. Ay, wait na kayo, wait na. Sulitin nyo na. Magpakitang gilas na kayo. Wait. Wait. Mag-online na ako ng NBI para apply na ako work. Wait. Wag, long. Puta, masisira buhay mo dyan. Run lang tayo, puta. Hindi, mag-i-scramble lang ako. Benta scramble. Scramble. Trabaho ko yun ah. Puta, babalik ka na sa pagka-Jake Cyrus mo. Benta ka na lang siomay.